Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala fi ayatin ukhra, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Wa qala fi hadisin ukhra, "Man kharaja li talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati serta muliakan Abahuna guru tiang pelungguh sami, Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Salim. Kita doakan beliau beserta seluruh keluarga besar beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq napi saq hajat keinginan diberikan keberkahan dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu dijaga, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tetep ie jari bimbing, ie jari ajah tiang pelungguh sami, adit saq selamet dunie dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nggih, sekeduan yang tiang hormati, semeton tiang juga yang hadir bersama tiang pelungguh sami leq siang hari niki, Al Mukarram Tuan Guru Haji Banu Pratama. Kita doakan juga beliau beserta keluarga besar beliau diberikan kesehatan walafiat, panjang umur, dijaga, dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan keistiqomahan untuk membimbing ajah tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Secara umum, yang tiang hormati serta muliakan Bapak Ibu Majelis Taklim Islahul Ummah. Semoga kita semua dirahmati, dikasih sayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq bedoe kesusahan, Allah hapuskan kesusahannya. Amin. Saq bedoe penyakit, Allah sembuhkan penyakitnya. Amin. Allah angkat selapuq macam penyakit. Amin. Penyakit kodeq, penyakit beleq, penyakit zahir, penyakit batin, selapuq penyakit Allah hapuskan, Allah angkat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah dengan tiang pelungguh sami hadir leq majelis taklim niki, Allah catat pahala sebagai amal tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan hadis yang tiang bacakan baruq niki, "Man kharaja li talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Searti niki, barang siapa yang lumbar ngaji, barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka sama seperti dia sedang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dia pulang. Jarin andin baruq tiang pelungguh sami datang jam 2, terus bareh uleq jam 4. Selama eleq jam 2 sampai jam 4, pelinggih nyeken berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kebeleq pahalen berjihad nike? Dijelaskan dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam membandingkan pahala jihad nike di antara amal-amalan ibadah saq lainan. Maraq napi? Maraq setetes air di tengah samudra yang luas. Maraq nike. Setetes aiq eleq samudra yang luas, ie kebeleq pahalen. Napi aran ibadah-ibadah saq lainan. Muq berjihad nike seluas samudra. Ie kebeleq pahale dengan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq pelinggih mangkin ite pade selapuq nyeket panen pahala maraq baruq nike. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tiang hormati serta muliakan, Puji syukur kita hadiratkan, kita haturkan, kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanin tiang pelungguh sami berbagai macam nikmat. Lueq nikmat saq teticanin, saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala juk ite pade mangkin. Laguq nikmat nike saking siq lueq ndeq mampu hitungen. Tetu ndeq, Bapak Ibu? Tetu nggih. Lueq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nike saq teticanin juk tiang pelungguh sami. Saking lueq nike nenten tao tehitung. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jikalau kamu akan menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Saking siq lueqn. Tegambaran saking siq lueqn nike maraq berembe, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimithlihi madada." Anden seluas samudra aiq lautan nike yaq jari tinta untuk menulis kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk karunia-karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk hikmah-hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk nikmat rezeki yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami, nike yen bih aiq laut nike, sendeqman bih nikmat nike tetulis. Nike gambaran inaq amaq bahwa nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ie sangat lueq. Muq tiang pelungguh sami araq sekeq tetuntut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe caren? Yat syukuriin. Dengan sama-sama mengucapkan kalimat, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Lamun syukuriin nikmat nike, yen tetambah, yen teromboq. Lamun ndeq syukuriin nikmat nike, saq pertame, yen tecabut, kemudian saq kedue, yen tetebeng azab yang sangat pedih. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min zalik. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan, sampaikan, perbanyak kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak di hari akhirat, di hari kiamat, tiang pelungguh sami becat tetakui isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan syafaat dan pertolongannya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam yang tiang pelungguh sampaikan kepada Rasulullah nike saq pertame sudah pasti sampai. Saq pertame sudah pasti sampai. Saq kedue sudah pasti akan dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi dalil? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna salatakum ma'rudatun alayya." Sesungguhnya salawat yang kalian bacakan itu akan diantar, akan disampaikan kepadaku, basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye saq pertame. Jari mbe-mbe taoq tiang pelungguh sami bace salawat. Entan saq lumbar ngaji leq gedeng pelungguh baruq nike, leq perjalanan pelinggih bace salawat salam, saq pertame sudah pasti wan saq sampe juk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus saq kedue, sudah pasti akan dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi dalil? Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah sampun rauh niki tuan guru. Ihtiram, hayyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Nggih, ampure niki Abah tiang lanjutkan. Nggih, saq kedue, sudah pasti salawat yang tiang pelungguh sami niki yaq tejawab isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya niki, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Tidak ada seseorang yang bersalawat kepadaku kecuali Allah akan mengembalikan ruhku sehingga aku menjawab salam kepadanya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawinan niki silaq nenten yaq males-males, nenten yaq abot untuk memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih maraq basen Abah baruq niki, mungkin pada pertemuan yang pertama kali niki tiang izin untuk memperkenalkan diri sebagai mukaddimah pembukaan, nggih. Wikan nem tiang, Bapak Ibu? Aneh den wikan basen. Saq wikan jaq wikan, alhamdulillah. Saq nenten jaq mangkin tiang baraq pelinggih, nggih. Nggih, aran tiang niki mohon izin Bayu Pratama. Nggih. Nah, tiang niki alhamdulillah anak dari Haji Haririn. Nah, dan Hajah Siti Rahayu. Nah, saq jual pancing niki, ye wah bapak tiang niki. Nah, jual barang bengkok maraq basen Abah niki. Nah, niki leq. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa dah, Pak? Allah. Nggih, tiang lanjutkan niki. Ye wah bapak tiang niki. Ya, kemudian balen tiang niki leq bat masjid niki Jami Al Muttaqin. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah tiang niki adalah salah satu angkatan pertama eleq Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin niki. Laeq nyegen saq Abah uleq neleq nike Mekah. Alhamdulillah tiang termasuk salah satu murid yang langsung belajar di Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin niki. Sehingga alhamdulillah sampai sendeq mat berangkat juk Mekah, alhamdulillah milu bangun napi saq tebangun laeq eleq niki. Mulai leq gedeng beliau saq eleq daye niki alhamdulillah milu laeq. Kemudian musala, kemudian bangunan-bangunan kelas niki alhamdulillah. Mulai leq segale macam pembangunan alhamdulillah wah mauq milu gawean laeq. Mungkin saq wah mauq barang alhamdulillah wah bebarang laeq. Nggih. Saq asuh tanaq uruk, saq eok geres, saq nembok, saq ngecor, wah doang gawean laeq. Alhamdulillahi wa syukrulillah. Mungkin kemudian beliau endah ye genem nganyam-nganyam kemanukan laeq. Wah nanyam simbur, wah nanyam manok, wah nanyam bebek. Alhamdulillah itu doang gawean laeq. Ande nyaq anyam simbur mangkin tesurut kali embung. Ya. Tesurut kali embung terus ye basen beliau mekenget laeq ndin kanggo mentelah kali embung sendeq mat uleq pengajian. Mubareh beliau uleq pengajian jam 11, jam 11.30 malam. Ye leq tengkah kali embung niki. Setelah kali embung, yang tisi isi empaq mangkin. Tapi tetisi isi empaq simbur. Nah, empaq simbur nike napi jari empanen, manok mate. Ye jari empanen niki. Lalu begantian, lalu pitan manok mate juk nike jambat. Ndin cukup isi manok mate, harus ente tunuq juluq manok niki. Tetunuq, setelah tunuq, ya emput impan simbur niki. Ya, maraq niki lah perjuangan-perjuangan tiang bersama teman-teman dulu angkatan pertama di sini. Kemudian selanjutnya niki adalah tiang sampaikan pengalaman-pengalaman niki. Tujuan yang pertama adalah eleq tempat niki ie berkah, inaq amaq nggih, Bapak Ibu. Alhamdulillah, mungkin dengan keberkahan-keberkahan saq tiang mauq eleq taoq takaq niki, ialah menyebabkan tiang bisa melanjutkan studi belajar kita ke kota suci Mekah Al-Mukarramah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian eleq sampai Mekah niki juga alhamdulillah wa syukurillah mauq sambung silaturahmi kance guru-guru Abah niki. Mbe saq taun berguru Abah laeq leq nike Mekah, alhamdulillah sampun tiang bedait. Muq masya Allah tabarakallah, beliau Abah tiang niki alhamdulillah, ye masih, ye paling teinget isiq guru-guru nike Mekah. Setiap tiang sebut nama beliau, langsung inget guru-guru seh-seh leq nike Mekah. Isiq saking tekangen tecinte isiq seh-seh nike Mekah Al-Mukarramah. Alhamdulillah, nike kota Mekah Al-Mukarramah, tiang menempuh pendidikan di Madrasah As-Saulatiyah. Alhamdulillah, sudah selesai selama 7 7 tahun niki. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mu mangkin alhamdulillah tiang sampun uleq juk niki, mangkin leq pondok pesantren, insyaallah yat iring Abah eleq niki, yat bantu Abah untuk niki, untuk ngajah-ngajahan ariq-ariq niki. Saq kedue, tujuan tiang motivasi untuk ariq-ariq saq araq eleq mangkin niki. Alhamdulillah, ariq-ariq nani side ndeq miaq tesuruq ngecor, ndeq miaq tesuruq lalo bau manok, ndeq miaq tesuruq lalo kali embung, ndeq miaq tesuruq lalo bau sesuk. Ya, laeq Abah wah nanyam bebek, laeq. Seq tiban bebek niki sesuk, lalo bau sesuk juk tu jambat. Nah, setelah bau sesuk, mu tutuk sesuk niki ya, ampun bing bebek. Mu mangkin side pade wah saq jari doang, mangkin niki wah nenten araq pegawean. Mu pesen adalah pacu-pacu entat yaq pade-pade berajah. Sepalahan mbe jage nasib lemaq, mudahan saq bau sekolah juk luar negeri, juk kota Mekah Al-Mukarramah, juk Mesir, juk Yaman. Amin ya rabbal alamin. Kemudian pelinggih mendah saq jari inaq amaq nggih, napi aran silaq lamun araq bije jari saq nike bale, kemudian kayun yaq ngaji, kayun yaq mondok, yaq belajar, silaq niki taot bareng-bareng ajahan. Silaq niki taot bareng-bareng ajahan aden saq jari bije jari saq alim soleh. Aden saq jari bije jari berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Sengan saq kembe, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bije jari niki selame ne leq pondok, ie solah men gaweq. Yan tetenaq sembayang salat, yan tetemaq bace Quran, yan tetemaq hafal hadis, yan tetenaq hafal Al-Quran. Senugaq napi saq tegaweq siq bije jari niki, otomatis langsung tetransfer pahale nike juk tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq. Walaupun ndeq kene yaq hadiahan pahale juk dengan toaq. Aran waye nike. Misal bije jari niki sembayang, solat, bace Quran, bace selawat, otomatis pahale-pahale nike langsung tetransfer juk pelungguh sami saq jari dengan toaq. Saq kedue, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tafaqqaha fi dinillah kafahu hammah warzaqahu min haitsu la yahtasib." Yang artinya, barang siapa yang menekuni, mempelajari agama Allah Subhanahu wa Taala, Allah akan cukupi kebutuhannya dan akan diberikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Amin ya rabbal alamin. Bije jari pelinggih niki, ie nyeken memperdalami ilmu agama. Maka oleh karena nike, tujuannya adalah aden saq pelungguh saq jari dengan toaq tecukupi napi saq kebutuhan, tetebit rezeki saq nenten taon jalan saq tidak disangka-sangka. Maraq nike, ie jari investasi akhirat endah maraq basen guru-guru tiang pelungguh sami niki, nggih. Sengan saq pelinggih mbe jage umur lemaq elat. Ampure niki ndeqn tiang doaan pelinggih yaq bebilan lemaq elat. Laguq maksud tiang yat pasti meninggal dunie. Mu selapuq. Napi, Pak? Oh. Nggih, ite yat bebilinan, yat meninggal dunie. Mbe jage umur lemaq elat, nggih. Sengan saq selapuq amal saq araq eleq dunie niki ian terputus, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali araq telu. Saq pertame, sadaqatun jariyah, saq kedue, ilmun yuntafa'u bihi, saq ketelun, wa waladun saleh yad'u lah. Saq pertame, sedekah jariah. Ye ruen tiang pelungguh sami niki, alhamdulillah, aran jaq nenten mungkin sebagian nenten bedoe rezeki saq lueq niki, sekedar saq cukup doang. Ndeq tiaq napi aran lueq isiq besedekah. Kemudian saq kedue, ilmu yang bermanfaat. Maraq misal contoh mungkin tiang pelungguh sami laeq yen kehat sekolah, mungkin SD, mungkin SMP, ndeq saq sampai mondok langsung niki. Kemudian saq ketelun, ie rahmat harapan niki, yaitu anak atau bije jari saq soleh, saq pacu. Ie yaq jari doan tiang pelungguh sami lamun wah meninggal dunie. Amin ya rabbal alamin. Inggih, mungkin sekedar niki hatur tiang, Bapak Ibu, insyaallah sebagai mukadimah, sebagai pembukaan, semoga ada manfaatnya bagi diri tiang pribadi kepada tiang pelungguh sami juga. Salah lamun tiang mohon maaf lamun araq sisip salaq. Napi saq tiang sampean baruq, insyaallah araq guru-guru tiang yaq lurusan, yaq pekenaan. Nggih, insyaallah lemat malik lanjutan, lemat malik sambungan. Sampai niki tiang ucapkan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.